Tere hommikust kõigile kaaskannatajatele. Täna on nüüd siis kolmas päev, kus ma nüüd järjest olen filminud. Ja seekord mõtlesin, et teeme midagi teissugust, kui viimased kaks korda, et ei lähe kalale. Isa pakkus küll välja, et jõu, lähme teeme väikse kalapüügi. Aga siis ma mõtlesin, et lihtsalt, et videode mõttes muutub igavaks, kui liiga palju on järjest ühte ja sama asja. Teeme me üle pika aja ühe MRE review. Ja MRE, mille me valime, on Eesti MRE, aga seekord talvine. Kohe ma näitan teile see pakki lähemalt. Kui tavaliselt on tava MRE's kalorite sisaldus circa 3500 kalorit, 3500-3700, siis selles talvises MRE's on kokku 5000 kalorit. Selles MRE's on 5000, mina olen dieedil, mina tarbin päevas umbes 2000-2300 kalorit, ehk siis see üks talvine MRE, mis on mõeldud 24 tunniks, tähendab minu jaoks seda, et ma põhimõtteliselt saaksin toituda kaks päeva sellest ja jääks ülegi veel. Lisaks siis sellele, et vaatame MRE üle, oleme mu võsul mu suvilas ja võibolla teeme ka väikse tulekese sinna grilltünni. Koristame natuke neid oksi ja asju siit. Siin on vanast ajast mingid puud lõkkes. Kui te tähel panite, siis ma seekord ei filmi fisheye lensiga. Võtsin selle fisheye lensi ära ja proovin nüüd katsetuse eesmärgil, et kuidas ilma fisheye ta välja näeb. Vaid tavaline lineaarne foto. Nii, MRE pakk on mul nüüd siin olemas. Tegemist on ratsioon number 14 ja kokku on siin 5000 kalorit. Võtame, teeme lahti, vaatame, mis siin sees on. Siin on igasuguseid batoone ja asju rohkem, nagu ma juba näen. Alustame kõige esimesest asjast, mis mulle siit vastub vaatab. Müsli, nagu ikka. Ma arvasin seda. Mitte ma müslit ei söö, lihtsalt pole isu selle järele. Nii, mis veel on? Adventure Food, see pakk, mis viimane kord mind häiris. Näe, vaadake. Viimane kord, kui ma olin telklas, siis ma pain pange natuke. Näed, siin näitab nagu see märge, näitab nagu oleks keskele. Täpselt keskele panakse vett. Siin ei ole mitte midagi, mis näitaks palju vett peab panema. Mitte kuskil ei ole kirjas. Pildi peal. Kui sa võtad teksti ette, lisa kuum vesi tasemeni 0,4 liitrit. Tasemeni 10. No tegelikult näevad, siin on isegi keskele. Näed, 0,20, 10. Siin on nagu see keskele. Aga see pakk, mis mul oli, seal ei olnud keskele, vaid seal oli mingi tasemeni 6 või tasemeni 7 või midagi taalist. Ja ma teksti ei lugenud ja pain pange. Pasta bolognese, pasta akliha ja tomati kastmega. Mis siin veel on? Adventure Food. Oho, see on midagi huvitavat. Guljash, 600 kalorit. Ja näete, siin on nad selle probleemi likvideerinud, nii nagu mina vaatasin. Näed, siin on näitab ära. 11. Siin suurelt 11 veetase, kuhu peab panema. Teksti ei pea lugema. Nüüd saate aru, miks ma pange panin. Design on pask. Suured toidud on niivõrd kuivõrd otsas. Hakkame siit vaikselt edasi minema. Hautatud sealiha. Ütleme niimoodi, et see hautatud sealiha on fancy nimetus sealiha konservile lihtsalt. Tavaline sealiha konserv on see minu arust, mitte midagi erilist seal ei ole. See on midagi uut. Niukest pakki ma ei ole varem näinud. Siin on kirjas cookies, küpsised, soft wheat flour, sugar, partially hydrogen, blablabla. Ühesõnaga, ma ei saa aru, kas need on nüüd siis soolased või magused. Kuna siin on suhkur sees, siis see ei ütle midagi, see peast suhkru pannakse soolaste asjade sisse ka. Soja piim, ma arvan, et need on soolased küpsised. Soolased krekerid, näed. Niukene pakike on veel pandud siia. Yes! Veel krekerid. Asi, mida mina ei söö, halva. Halva maapähkel. Ja. Mu isa on sillas nendest, selle ma annan isale. Energiajoogi pulver, nagu ikka. Proteiini pulver, niukest asja ma ei ole näinud. Siin on kohe korralik tavaline proteiini pulver, sest ma tunnen. See on jahune niukene. Lahustuv kohv 3-1. Vist jõin midagi taolist, kui ma ei eksi seal. Käs mul kalastades. Ma eeldan, et see on mesi. Aga võiks ju siis eesti keeles ka kirjas olla. Veel üks pakk soolaseid kreekereid. Samasuguses pakkis olid magusad kreekereid ka, neid ma sõin, need olid päris head isegi. Ma olin ükskord, tegin tööd niisama ja mul oli kõhta ja tühi, mul ei olnud sööki kaasas autos. Oli matka selja kotti, seal olid need kreekereid sees, ma võin persenet. Üks paateed,
üks pakk teed, limon, aga miks te meile ei pane tavalist Liptonit? Kas tõesti ei suuda sent rohkem maksta, et Liptoni teed panna? Royal Army. Kas ma nüüd mäletan õigesti kõik ütles, et punane šokolaad on parem? Ma olen siniseid, olen saanud kaks tükki vist või? Ma ei tea, mitu erinevat värvi on. Tikud nagu ikka, kätte lapid puhastamiseks. Üks sool, kaks suhkrut. See on nüüd siis enam-vähem tavaline pakki sisu nagu neil on, onju. Aga nüüd siis, et kalorlust nagu lakke lüüa, iirise või maitselised komid, mingi pakkomme. Neid seda pakki tavaliselt kaasas ei ole olnud. 500 kalorit põhimõtteliselt peaaegu. Ja kui ühest komipakist arvasite, et jääb väheks, siis pandi üks veel. Ja siin on kokku 400 kalorit. Tavaliselt karamell lutsu komid. Nii, mina kui spetsialist, miks neid komme üldse sisse toppida? No okei, okay, ei valesti saata aru. Kas tõesti inimene joob ainult ühe tee päevas või? Üks tee, üks lahustav kohvi. Kas te teete nalja või? Ma joon päevas mingi 3-4 kohvi ja 5 tassi teed äkki või? See on hirmu äratav siin, see tee kogus. Kas tõesti ma toin päevas ühe kohvi ja ühe tee juua ainult, kui ma kaitseväes oleksin? See on täis idiootsus. Et täna ma siis söön müsli ära. Esimest korda maitseme selle müsli ära, pole parem söönud seda. Ja laseme ka ühe lahustuva kohvi hakkama. Küpsiseid ei näpi praegu, šokolaadi asju ei näpi. Las need olla kõik siin. No, ütleme nii, et nagu müsli enam vähem. Müsli nagu müsli. Lahustuva kohvi peab ka sisse valama veel. Seda ma mõtlesin, ma jätan siia. Kohvi peal on kirjas väga hästi. 200 milliliitrit vett läheb selle paki jaoks. Müslil ei olnud jällegi kirjas, kui palju vett panna või mis iganes, kui palju vedelikku panna. Ma panin ka 200, kuna seal pakis oli 400, siis ma mõtlesin, panen kaks korda vähem. Algus tundus, et jäi ikka väga palju. Teine asi, mis on imelik. Ma ei ole elu sees söönud müslit sooja veega. Ja kui te vaadate siia sisse, siis on niuke tunne, nagu keegi oleks oksendanud siia. Sooja veega müsli. Okei. Okay. Siin on mingi piimapulber vist ka sees. Et niimoodi on see täitsa maitsev isegi. Omapärane maitse kogemus. Ma olen harjunud, vaata, müslit sööma niimoodi, paed jogurtid peale või külma piima või midagi. Praegu isegi sooja veega on talutav, ütleme niimoodi. It gets the job done. See oli best coffee, enne. Ongi, producer best coffee OÜ. Te olete asjad paremaks saanud endal, ma vaatan. See kohvi kõlbab juua isegi. Mulle meeldib selle müsli juures see, et siin on nagu väga palju marju või nagu sa tunned seda niukast vilja või nagu niukast maitseid. Ei ole nagu mingi kuiv mass. 25% kujetatud puuvilju. Banaanilaastud, ananasi kuubikud, õuna kuubikud, abrikoosi kuubikud, maasikad. Näe, täis piimapulber. Täitsa huvitav. Ütleme niimoodi, et ma nüüd ei tea, kuidas piimaga oleks. Kui siin juba piimapulber on ja panna veel piima otsa, siis ma ei tea, see on kahtlane. Kuskil müslis oli kirjas, et panna kas vett või piima. Aga siin on kirjas, et näed, et segada külma või kuuma veega vastavalt maitsele. Noh, ütleme, et hommikusöögeks täitsa okei. Tava inimene amsaks natuke halvaad kõrvale, siis oleks päris hea. Rääkides teist ja kohvist, siis on nagu suhteliselt nalja asi see meie kohvi valiksin. Et Prantsusmaa MRE's, kui sa võtad niimoodi, siis Prantsus MRE's oli ju tegelikult cappuccino, suur pakk cappuccinot. Vist oli isegi kaks. Seal oli kaks kohvi, kaks erinevat teed, must tee, roheline tee. Suur korralik komplekt. Ja tegelikult, mis see siis nüüd võtab? See ei tõsta ju väga summad MRE pakil. Kasutate ju niigi, kuradi mingit vene sitta. Ma ei ole joonud muidugi, äkki on hea. Pange siis kaks vene sitta vähemalt sisse. On juba võit minu poolest. Maitseme ühe bootleg toffee. Toffee nagu toffee ikka. Nõukene. Noh, toffikomm on nagu toffikomm ikka. Normaalne. Üks tuttav mees ühines tuli tapalt appi. Väga õige maapind muidugi. Sneak peek teile järgmisesse videosse. Mis järgmine video tuleb? Paljud võibolla mäletavad suvest. Mul on üks ilus oranži värvi BMW. Enamus kõlarid on membraani küljest katki kuidagi. Ma ei tea, mis nendega tehtud on. Niisama vana seisnud võibolla. Lihtsalt lärtsuvad ja muusika ei käi korralikult. Üks päev kell 5 öösel mul tuli mõte, et aga miks mitte küsida BMW lammutusest, et kas neil on BMW kõlareid? Ja siis tuleb välja, et oli. Järgmises videos panen enda autole kõlarid külge. Teeme lahti, vaatame, paneme kõlarid. Õli läheb jääs, jah?
Väga hea on see, et siin on need pistikud ilusti olemas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ei ole hästi ära pakitud. Ühesõnaga, mässamist on. Nii, samal ajal kui lõke hoogu võtab, lähme puhastame terassi ära. Daily vlog in life of wildlife Estonia. Ja ma tahtsin ühte asja veel näidata, mis ma ostsin endale. Niukene vägev kõlar. JBL-i oma Party Box 100. Euronixis müüakse. See mulle põlvini umbes suur mölakas. On võimalik aku pealt tal töödata. Nagu näete, ühtegi juhet küljes ei ole. Saad ära ühendada Bluetoothiga. Võimalik valgustus ka panna tal. Aga ma ei taha, et ta akut võtaks liiga palju. Ja ütleme niimoodi, et ta mängib päris kõvasti seda. Naabrid hakkavad vihkama mind. Bobby was my fucking pipe. Trust my little dick is Ike. 20 says I hit your wife. This is life. Truthfully, I just wanna fly some kites. Grab Salem and Slater and go with Brown. Riding bikes, get some ice cream. Golf Wang Roscoe's tour tonight to skate around and do annoying shit that older people despise. Fuck it though, going hard as rigor mode. Got a nigga dollars and a couple cracker kids at shows. Cracked a couple kids and a head with this cast. Had a blast out in Europe. Had a sweetest bitch licking toes. Igastas, kui keegi on mõelnud, tahaks mingit head kõlarit, mis on teleka kõllist parem, see on hea variant. Ma panen kodus, panen teleka taha ja võtan töökotta kaasa, võtan suvilasse kaasa. Igal pool on muusika olemas. Hea kaasas kandev niuke muusikakeskus korralik. Teeme ühe suure lõkke lihtsalt. Kus puts? See oli küll halb. Perfektne ajastus selles suhtes. Isa tuli siia, aga ta ei söönud midagi. Aga mul on kohe tada pakkuda üks hea guljash. Adventure Food. Eesti MRE. Teeme pakki lahti. Vaatame, mis siin sees on. Kartuli ja loomaliha guljash. Vaatame sisse. Siis ma lähen teen valmis. Näed. Siin on paar hernest. Ja kartuli pudru siis see. Ja mis see on siis? Do not eat. Selle pead ära sööma. Ma saan välja, ma keelest aru. Nii, ma lähen lasen vett peale. Nüüd on valmis. Võibolla isegi liiga kaua seisnud siin. Näeb seest, näeb välja nagu kartulipuder, niukene amps. Vaatame lihtsalt, mis nägu sa teed. Nägu. Okei. Okay. Müsli oli parem, kuidagi nagu mingi mõru maitse, aga söödab. See teine kartulipuder, mis käsmus sõime, see oli parem. Ühesõnaga, me siin juba oleme päris palju põletanud vaikselt. Oksad hakkavad juba, maapinda hakkab puhtaks saama sealt kaugemalt. No nii, põhimõtteliselt, muusik on väga kõvasti. Põhimõtteliselt on kõik korras. Kõik on ära koristatud. Põhimõtteliselt oksased ei ole, mingid sellised on, millest muruniidukiga üle sõidad ja siis haihtuvad õhku. Nüüd tuleb lõket valvata, natuke chillida. Meil hakkas siin tibutama. Mul ei olnud üldse plaanis, et selline video tuleb, et ma nüüd siin jooksen ringi. Ma mõtlesin, mingi metsal paar kaigast on, viskan lõkkesse, kuradi viskan puud, viskan lõkkesse kõik. Pole hullu, on ju, rahulikult chillime siin. Matkatooli võtsin kaasa isegi, et paeks matkatooli maha, on ju, oleks lõkke ääres. Nüüd hakkas tibutama, vihma sajab. Tundub, et raamatud ma lugeda ei saa ja chillida lõkke ääres. See ei takista meil degusteerimast. Kui pärast poole kõht läheb tühjaks, siis tuleme tagasi. Vaatame, mis pasta endast kujutab. Kell on nüüd palju saanud, õues ilm keeras ära. Tulin siia varju alla ja mõtlesin, et võiks nüüd lõpuks lõunat ka süüa nii-öelda. Ja lõunaks ma valisin siis pasta bolognese. Teeme lahti, teeme soojaks, vaatame, mis siin sees on. Pasta bolognese, näed sa. No ma ei tea. Lõhnab nagu pasta bolognese, aga välja küll ei näe väga pasta bolognese moodi. Ma lähen teen toas selle ära. Maitseme natukene seda konservi, hautatud sealiha. Lõhnab nagu tavaline konserv selles suhtes. Nii. Ütleme nii, et midagi erilise ei ole. Võibolla natuke parem kui tavaline konserv, et nagu rohkem liha. Mitte massi, vaid liha. Käed on külmad, saad käsi soojendada. Lasta need valmi paised. Vaatame, mis siin. Tänäoliselt pole Eesti produkt. Saksamaa firma igastas. Katad in Deutschland. Võrdleme Eesti omadega. Maitse poolest. Aha. Nüüd ma ei saa aru, kas see on magus. Lõh tundus natuke magus.
Tuleb välja, et see on magus küpsis, aga väga maitsev. Täitsa söödav küpsis. Paneme hakkama ühe paki neid Eesti soolaseid küpsiseid. Samasugune pakk oli mul magusad kreekerid, neid ma sõin, soolaseid ma proovinud ei ole. Kus juures, nagu öeldakse, tühi kõht on kõige parem kokk on. Kui ma ausalt ütlen, siis see sealiha hautis nii-öelda, mis siin on. Ma näen siin täitsa on isegi sealiha nagu kiud sees, saad sa raha. See on päris hea. Arvestades, et tegemist on konserviga, siis see on päris söödav. Täitsa hea. Õues on päris külmaks läinud. Ma olen nüüd terve päeva õues olnud. Oksad on kõik ära põletatud. Lõkke veel suitsid natukene. No, mis te arvate? Kas pasta on valmis juba või? Lõhnab täitsa okeilt. Tegelikult ka värvust vahetanud natukene. Niukene maitsema korraks. Võib öelda, et on valmis. Ma just mõtlesin, et hakkliha nagu väga ei ole. Reklaamiti, et hakkliha on ka, aga üks väike tükk just läks suhu mul. Ütleme, et see on isegi söödav. Ütleme niimoodi, et isegi niukene, mis sa poest ostad, see makaroni söök nagu väga sarnase maitsega. See on parem kui tavaline poe oma. Ütleme niimoodi, et see on minu arust maitsvam kui see guljash oli. Seepärast guljash oli nagu umbes nägi välja nagu kõik asjad on blenderist läbi lastud. Mingi imelik mõru kõrval maitse. See on isegi niukene täitsa tunned erinevaid maitseid. Nagu ikka jääb põhja, jääb nagu see kõige parem mait. Nüüd siin lõpus on nagu puhas hakkliha juba peaaegu. Üks asi, mida me veel testinud ei ole, on energiajooki pulber ananasiga. 250-400 ml vett. Ma olen käinud toast võtan. Tundub, et ma unustasin vist filmimi panna. Ma just rääksin pika juttu maha. Kallasin pulbri siia tassi sisse ja panin vett, täpselt 250 ml. Valisin läbivaistva klaasi, et oleks näha, mis värvi vesi jook tuleb. Energiajooki pulber siis, mis ma kasutasin praegu. 250-400, aga ma tahaks, et tugevam maitse oleks. Nii et proovime seda huvitava värvusega jooki. Ananassi on tunda. Magus vesi nüüd. Kui veest on saie peal, siis vahelduseks võib küll seda võtta vast. Eelmine, mida ma katsetasin, oli mango maitseline vist. Mango oli parem kui ananass. Katsetame ka seda teist lutsukommi. Teeme suu magusaks nii-öelda. Väga hea. See vanakooli maitse, kui läksid vanaemale külla. Ja vanaemale olid mingid kommid. Kuskil ära peidetud kausi sees, mis iganes. Seal olid need kommid. Ma tunnen sellist maitset, nagu ma oleksin jälle vanama juures. Väga meeldib. Tere õhtust! Nüüd on jõudnud juba pimedaks minna. Naabrid lõpetasid töö ära. Nii et ma mõtlesin, et ma tulen õue ja naudin natukene teed. Mõnulen, kuulen metsahelisid ja maitseme selle Venema tee ära. Ma tõesti ei oska lugeda isegi, mis siin kirjas on. Ma ütleks nuru, aga Y on U, P on R, aga mis viimane täht on? V tegin juba soojaks endale, kasutame ka suhkru ära, mis nad meil kaasa andsid. See proteiinipulber on juhka asi, millest ma tahan eemal hoida, vaata. See nagu mulle ei meeldi, vaata. Kuna ma nii palju füüsilist trenni nüüd ei tee siin, et mul mingit proteiinipulbrit laksida vaja oleks. Võtame esimese sõbu. Ja suht nüüd pool maitsetu. Lipton on parem. Minu arust oli... Olen ma saanud sinist värvi neid, ma ütlesin Rootsi esimest korda vist. Rootsi armee. Schweizi armee šokolaade. Ma ei tea, kas neid on ka mingid teisi värve. Ma ise olen nüüd näinud kahte sinist, olen saanud 2-3 korda. Ja nüüd esimest korda on punane. Kui ma õigesti mäletan, siis mitmed inimesed on mulle öelnud, et see punane on parem. Kohe saame teada. On küll parem. See, mis ma sõin praegu võtsin, see oli piima šokolaad. Aga kui mulle meelde tuleb maitse, siis see teine oli nagu mõrudam, mis pani mind mõtlema, et äkki ta ei olnud nagu piima šokolaad. Nüüd ma olen kodulehel, ma näen, et kolm erinevat värvi on sinine, on punane ja on valge. Valget ma ei ole näinud. Punase all on kirjas suurelt milk chocolate piima šokolaad. Valge all on kirjas, noh, valge šokolaad, energy bar, coconut on selle asja nimi, valgel. Ja sinine on dark chocolate.
aga huvitav, kas Eesti MRE-des valged ka on? Kui sina oled näinud Eesti MRE-de sisse, tuhandete sisse ja oled kindel, et seda ei ole või oled näinud oma silmaga, siis kommenteeri ja anna mulle teada. Muidugi ma tean, et Google on olemas, aga ma ei viitsi minna Googlesse. See... See küpsis mulle meeldib. Ma tavaliselt suur küpsise fänn ei ole, aga ta ei ole soolane, ta ei ole magus. Ta on niisugune kahe vahel, aga ta on niisugune mõnus asi, mida tee kõrvale juua natukene äkki. Tee kõrvale süüa. Pean tõdema kahjuks, et Lipton on parem. Aga olgu, vaatasime selle MRE asja üle. Nüüd me teame, miks on 1300 kalorit rohkem kui tavapakil. Seal on lihtsalt puhtalt 1300 kaloreest komme sisse topitud. Ülejäänud kõik on sama, enam vähem. Ütleme niimoodi, et see guljash maitsis mulle vähem kui tavaline kartulipuder, mis seal ükskord oli. Pasta, guljash, need mõlemad ei olnud mitte midagi erilist tegelikult. Jätaks vahele. Siis ma mäletan, et käsmus, kui ma sõin seda kartuliputru, see oli nagu maitsev, see oli nagu hea. Aga see guljash ei olnud hea. Ja see, ütleme tegelikult, et see makaron ka ei olnud hea. Ta oli parem kui tavaline poe oma, aga ei. Müsli oli okei. Ma olen natuke solmunud tänase päeva peale. Niisugune tunne on nagu, et oled terve päev midagi söönud, aga midagi head ikka ei ole saanud. Kui võrrelda üleüldse, siis ma olen saanud Eesti MRE-d, paremat Eesti MRE-d. Isegi see energiajoogi pulber oli... Ma lasin selle kraani kaosist alla. Mul tuli meelde, mango oma me saime üldse Prantsusma MRE-st. See oli parem nagu. Ainuke asi, mis tänasest MRE-st mulle väga hästi meelde jäi, oli see punane Sveitsi armee šokolaid. Sellest suurest pakist. See. Ilusat õhtu jätku. Tšau.